Haut um zweeten Advent begréissen ech Iech aus der Kierch vun Zéisseng, mir iwwerdroe vun hei d'Sonndesmass. Et sangen d'Chantres de Saint-Joseph Cessange mat Sängerinnen a Sänger vun der Chorale Sainte-Cécile Märel. Dirigentin ass d'Pascale Philippi, Organist de Georges Jungblut. No senger Entrée-Improvisatioun sange mer jeeweils aus dem Laudate Dominum, Venez divin Messie, Tau aus Himmelshöhn, Alleluia vun Taizé, Nous avons vu les pas de notre Dieu, Peuple qui marchez an als Schlusslidd Aube nouvelle. D'Uergel spillt als Sortie Marsch vum Franz Schubert. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Léif Leit hei zu Zéisseng an der Kierch a léif alleguer, déi der iwwer d'Medien mat eis verbonne sidd. Zweeten Advent ass haut, mee och de sechsten Dezember, d'Fest vum helljen Nikolaus, Kleeserchesdag, Niklosdag. Den Niklos war Bëschof vu Myra an Klengasien, der haiteger Türkei, am véierte Joerhonnert. An en ass bekannt als e ganz generéisen a jovialen Hiert. Woufir aus him dee Kannerfrënd ginn ass, deen haut, besonnesch an der Zivilgesellschaft, als solleche geuecht a gefeiert gëtt. Biede mer duerfir haut op d'Firsprooch vum hellje Niklos speziell fir eis Kanner, datt si eruwuessen zu gudde Mënschen, Bierger an och Chrëschten, mat esou engem generéisen Häerz, wéi et hirem hellegen Patréiner nogesot gëtt, an datt si als déi Räich beschenkt och selwer räichlech weider schenken. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, erlasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Lasset uns beten. Gott, du Spender alles Guten, hilf uns auf die Fürsprache des heiligen Nikolaus in aller Not und steh uns bei in jeder Gefahr. Gib uns ein großmütiges Herz, damit wir anderen schenken, was wir empfangen und den Weg des Heiles ungehindert gehen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Liesung aus dem Prophéit Jesaja. Tréischt, tréischt mäi Vollek, seet äre Gott. Schwätzt zum Häerz vu Jerusalem, rufft him zou, datt seng Zwangsaarbecht fäerdeg a seng Schold bezuelt ass, well et huet aus dem Herrgott senger Hand eng duebel Strof kritt fir all seng Sënnen. Eng Stëmm rifft, Duerch d'Wüst maacht de Wee fräi fir den Herrgott, zitt an der Stepp e Pad fir eise Gott. All Dall soll opgefëllt ginn, all Bierg an all Hiwwel ofgedroe ginn. Wat bockeleg ass, soll gläich, a wat hiwweleg ass, soll flaach ginn. Da weist sech dem Herrgott seng Herrlechkeet, an all d'Mënsche matenee gesinn, datt dem Herrgott säi Mond geschwat huet. Op en héije Bierg klamm erop, Sion, déi s du déi gutt Noriicht bréngs. Hief kräfteg deng Stëmm, Jerusalem, déi s du déi frou Noriicht bréngs. Hief deng Stëmm, fäert net! So zu de Stied vu Juda, Kuckt do, äre Gott! Kuckt, hei kënnt mäin Här, den Herrgott, hie kënnt mat Kraaft. A sengem Aarm huet hien d'Muecht. Kuckt, déi hie gewonn huet, gi mat him, de Präis vu sengem Sieg geet virun him. Wéi en Hiert deet hie seng Häerd weeden, d'Lämmercher hält hien a sengem Aarm, an hien dréit se u senger Broscht. Ganz besuergt leet hien d'Mudderschof, déi hir Kleng nieren. Dem Herrgott säi Wuert. Alleluja, Alleluja! Preparéiert dem Här säi Wee, maacht seng Pied riicht, an all Mënsch gesäit d'Rettung, déi vum Herrgott kënnt. Alleluja. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Anfang des Evangeliums von Jesus Christus, dem Sohn Gottes. Es begann, wie es beim Propheten Jesaja steht. Ich sende meinen Boten vor dir her. Er soll den Weg für dich bahnen. Eine Stimme ruft in der Wüste, bereitet dem Herrn den Weg, ebnet ihm die Straßen. So trat Johannes der Täufer in der Wüste auf und verkündigte Umkehr und Taufe zur Vergebung der Sünden. Ganz Judäa und alle Einwohner Jerusalems zogen zu ihm hinaus. Sie bekannten ihre Sünden und ließen sich im Jordan von ihm taufen. Johannes trug ein Gewand aus Kamelhaaren und einen ledernen Gürtel um seine Hüften, und er lebte von Heuschrecken und wildem Honig. Er verkündete: Nach mir kommt einer, der ist stärker als ich. Ich bin es nicht wert, mich zu bücken, um ihm die Schuhe aufzuschnüren. Ich habe euch nur mit Wasser getauft, er aber wird euch mit dem Heiligen Geist taufen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Léif Schwësteren a Bridder, ruppeg a rëffeg steet hie vrun eis, de Johannes den Deefer, weder besënnlech nach erhiewend. Eng eegenaarteg adventlech Gestalt. Mee un him kënne mer ofliesen, wéi mer dem Här, dee kënnt, entgéintgoen an him de Wee preparéiere sollen. De Johannes ass speziell, friem, jo e Kauz sonnergläichen a passt esouguer net an eis Adventsstëmmung, éischter e Géigenentworf zu eisem heemlechen Advent, wéi mir en beginn. Aplaz Spekuloos a Weihnachtsgebäck si wëllen Hunneg an Heesprénger op senger Menüskaart. En ass net chic geklufft, säin Outfit besteet aus Geessepelz an Kaméilshoer. An hie lieft an der Wüste, e Sinnbild fir Einsamkeet an Versuchung. E stëmmt keng salbungsvoll Chrëschtlidder un, mee priedegt Bouss an Ëmkéier. Dobäi brëllt en a birelt en d'Leit un. Op där anerer Säit muss et e faszinéierende Personnage gewiescht sinn, soss wieren net déi sëllege Leit, jo ganz Vëlkerscharen, him an d'Wüste nogezunn, fir seng Botschaft nozelauschteren. Mee der Gefor, sech vun de Masse bejubelen ze lossen, ënnerläit hien net. Och stellt en sech net un d'Spëtzt vun enger Massebeweegung, enger Gefor, deeër scho muncher a Stad, Gesellschaft a Kierch erleeë sinn. Am Contraire, wéi hie gefrot gëtt, Wie bass de? äntwert en, Ech sinn net de Messias. Deemools hunn déi fromm Judden op een vun de Prophéiten annoncéierten Messias gewaart, deen an hiren Ae sollt kommen, fir säi Vollek vun der Besatzung duerch d'Réimer ze befreien, fir datt se erëm a Fräiheet an a Fridde kënnte liewen. De Johannes seet, Ech sinn d'Stëmm vun engem, dee rifft an der Wüste, Maacht de Wee prett fir den Här. Matzen ënnert iech steet een, deen der net kennt, deen no mir kënnt. Ech sinn net wäert, him d'Sandalen opzemaachen, dat heescht emol net un him e Sklavendéngscht ze verriichten. Den Deefer lenkt villméi de Bléck vu sech ewech op deen, deem hien de Wee preparéiere soll. Am berüümte Bild vum Matthias Grünewald, D'Kräizegung, huet de bekannte Künstler de Johannes duergestallt mat engem iwwerdimensionalen, no uewe geriichte Fanger, deen op de Jesus weist. Dësen ausgestreckte Fanger ass e Symbol fir de Johannes, deen sech selwer zréckhëlt an net an de Mëttelpunkt stellt, mee Remplaçant ass fir e méi e Groussen. Seng Devise ass, Ech muss zréckstoen, hie muss wuessen. Kënnt, jo misst net och dat eng Devise sinn fir eis als Kierch? Laang Zäit hat d'Kierch sech selwer mam Räich Gottes gläichgesat. Hir Hierarchen hu sech wéi Kinneken a Landesfürsten beholl. Se sinn ëmmer nees a Gefor geroden, sech an d'Plaz vu Jesus Christus ze sëtzen. Statt ze déngen, huet d'Kierch dacks iwwer d'Mënsche geherrscht. Mee dunn um Zweete Vatikanesche Konzil huet si sech zu hirer Aufgab bekannt, Instrument vum a fir d'Räich Gottes ze sinn. Dat kierchlecht Amt gouf als Déngschtamt verstan, sou wéi de Poopst sech säit jeehier als Dénger vun den Dénger, Servus servorum, bezeechent. D'Kierch wëllt domat däitlech maachen, datt se nëmme virleefege Charakter huet, datt se zum Virleschten an net zum Leschten zielt. Well um Enn vun der Zäit wäert déi sichtbar Kierch vergoen. Da brauche mer keng Sakramenter, keng Bibel, keng institutionell Strukture méi. Während eiser Zäit op der Äerd si mer, en attendant, un dës sichtbar Forme vu Gottesveréierung ugewisen, sou onvollkommen se och sinn. Mee um Enn wäert Gott alles an allem sinn, da brécht dat Lescht a Grousst un, dat net méi an eisen Hänn läit. Als Kierch hu mer äis net ze bespigelen, mee Fënster ze sinn, duerch déi d'Mënschefrëndlechkeet vum Herrgott duerchschimmert. De Courage sollte mer hunn, dat Virlescht eben och als dat unzegesinn, sou wéi de Johannes den Deefer et virgelieft huet. An dësem Sënn hat dee sympatheschen Konzilspoopst Johannes den 23. Zu sech selwer gesot, Giovanni, huel dech net esou wichteg. E war sech bewosst, dass mer, fir et mam franséische Philosoph Montesquieu ze soen, wa mer op deem héchsten Troun iwwert der Welt sëtzen, mer ëmmer nach nëmmen op eisem Allerwäerteste sëtzen. Dat ass jo grad dat Bewonnernswäert um Poopst Franziskus, dass e bei all sengen ëffentlechen Optrëtter ni der Gefor vun engem Mediestar erläit, mee de Bléck vu senger Persoun ewech lenkt hin op Christus, deen den eigentlechen Hiert vun der Kierch ass. Ech muss zréckston, hie muss wuessen, hat de Johannes gesot. Léif alleguer, an der gegenwärtiger Vertrauenskris vun eiser Kierch gëtt et nëmmen eng Méiglechkeet, dës ze iwwerwannen, D'Demut, de Mutt fir ze déngen. Bereet sinn déi leschte Plaz anzehuelen an dat Virlescht och als dat Virlescht an net als dat Definitiivt unzegesinn. Bei dësen Efforte kann d'Gestalt vum Johannes dem Deefer äis de Wee weisen. All Forme vun Triumphalismus ofschwieren, net eis selwer feieren, mee eis hannendru stellen, sou wéi och de Jesus et gemat huet. Da si mer seng Kierch, d'Kierch vu Jesus Christus. Da si mer säi Remplaçant op der Äerd, dee komm ass, net fir sech bedéngen ze loossen, mee fir ze déngen. Léif Matchrëschten, de Johannes huet sech an der Wüste opgehalen. D'Wüste gëtt an der Bibel ugesinn als eng privilegiéiert Plaz, fir Gott ze begéinen. Et kënnt een x Bibelstellen aus dem Alen Testament opzielen, wou dat de Fall ass, bis hin bei de Jesus, dee 40 Deeg an der Wüste zoubruecht huet, fir ze faaschten an ze bieden. Spéider, am drëtten bis fënnefte Joerhonnert, hu sech Mönchen, déi sougenannt Wüstenväter, an déi ägyptesch Wüst zréckgezunn an do als Eenzelner oder a Gruppen gelieft. Hei wollten si Gott erfueren, andeems se d'Helleg Schrëft verdéift hunn, andeems se gebiet a geschafft hunn. Am zwanzegste Joerhonnert ass d'Wüste op en Neits als Raum vu geeschtlecher Erfarung entdeckt ginn duerch de Fransous Charles de Foucauld. Seng adeleg Originnen a säin ausschwäifende Liewensstil huet hien no enger radikaler Konversioun hannert sech geloss a sech an d'Wüste an Nordafrika zréckgezunn, fir d'Liewe vun den Tuareg no un der Grenz vu Marokko ze deelen. Engem Frënd huet de Foucauld uvertraut. D'Wüste huet fir mech eppes zudéifst Begléckendes. Et ass esou beséilegend an esou heelsam, an der Einsamkeet ze sinn an déi éiweg Saachen ze kontempléieren. Et fillt een, wéi d'Wourecht lues a lues ëmmer méi an een astréimt. Hei, wou hien eleng an der onendlecher Wüste war, wëllt hien Mënsche fir Christus gewannen. Hie wollt duerch seng Liewensweis iwwerzeegen, dass a Jesus Christus Erléisung geschitt. Témoignage duerch d'Liewen, net duerch explizit Verkündigung, well déi war do souwisou onméiglech. De Foucauld huet och ni en Tuareg zum chrëschtleche Glawe bekéiere kënnen. Säi Liewe bei deem Stamm ass esouguer tragesch geennegt. Opgrond vun engem Iertum ass hien ermort ginn. Säi Läichnam ass spéider an enger Oas bäigesat ginn. Duerno hunn 13.000 Fraen a Männer am Geescht vum Einsiedler sech decidéiert, an der Wüste, matzen ënnert deenen Äermsten ze liewen an eleng duerch hiert Liewen Zeechnes iwwer Jesus Christus, d'Heil der Welt, ofzeleeën. Se nennen sech déi kleng Bridder a Schwëstere vum Jesus. A vill vun hinnen liewen haut an de Stied, eise moderne Wüsten. An och do erfueren si, wéi no den Herrgott ka sinn. Alles virbildhaft fir eis, duerch d'Liewenszeechnes de Bléck op den Erléiser riichten. Esou lieft dem Charles de Foucauld säi Wierk weider an dëse gottgeweite Mënschen. Si sinn déi modern Apostelen. Hie selwer ass 2005 helleg gesprach ginn. A senger Suite hu sech bei äis sougenannte Wüstendeeg agebiergert. Dat sinn, léif Bridder a Schwësteren, Deeg, wou e Chrëscht sech zréckzitt, de Kaméidi an d'Hektik vum Alldag hannert sech léisst a säin eegent Liewe konfrontéiert mat Gott. Dofir muss en net an déi spréchwörtlech Wüste goen, e kann och matzen an der Stad Oase vu Stëllt opsichen. Eng Kierch, e Klouschter, e Gebietseck doheem, eng Promenade. Fir intensiv säi geeschtlecht Liewen ze betruechten an esou ze experimentéieren, wéi no Gott de Mënsche kënnt. Dat ass Advent. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. An dëser Adventszäit, wou mir eis besonnesch fir d'Komme vu Jesus Christus an eist Liewe wëlle bereet maachen, biede mir mat Vertrauen zu eisem Papp am Himmel. Mir biede fir d'Kierch, dass si sech opmécht fir d'Mënschen, déi nom Sënn vun hirem Liewe sichen, fir déi Mënschen, déi einsam sinn, e gutt Wuert an en oppent Ouer brauchen, a fir déi, déi leiden an en Encouragement an hirer Krankheet brauchen. Herrgott, héier eis. Prions pour notre communauté, que ce temps de grâce qu'est l'Avent lui permette de se renouveler dans la foi et de tendre davantage vers la paix. Seigneur, écoute-nous. Bereitet dem Herrn den Weg, hu mir am Evangelium héieren. Fir all déi, déi nach ni vu Christus héieren hunn, dass si duerch gleeweg an iwwerzeegt Chrëschten a Kontakt kënne komme mam Liicht vum Evangelium. Herrgott, héier eis. Nous prions pour les peuples qui souffrent de la guerre, de la famine et de la violence, et nous te confions spécialement les victimes de l'attentat de Trèves et leurs familles. Seigneur, écoute-nous. Mir biede fir d'Chrëschten an aller Welt, déi hir Stëmm erhiewen, fir eng gutt an hoffnungsvoll Noriicht ze verkënnegen. An déi de Mond opmaache fir Fräiheet a Gerechtegkeet ze fuerderen fir all, déi ënnerdréckt an aarm gemaach ginn. Herrgott, héier eis. Nous prions pour les chrétiens en Amérique latine qui ne se lassent pas de proclamer l'évangile de Jésus-Christ comme une bonne nouvelle de libération et de promotion de tout homme malmené par la violence et l'injustice. Seigneur, écoute-nous. Herrgott, gudde Papp, dat ass eist Gebiet, dat mir virun dir ausgesprach hunn, zesumme mat deem, wat jidderee perséinlech a sengem Häerz dréit. Erhéier et duerch Christus, eisen Här. Lasst uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Barmherziger Gott, wir bekennen, dass wir immer wieder versagen und es nicht auf unsere Verdienste und uns nicht auf unsere Verdienste berufen können. Komm uns zu Hilfe, ersetze, was uns fehlt und nimm unsere Gebete und Gaben gnädig an. Darum bitten wir durch Christus unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, immer und überall zu danken, durch unseren Herrn Jesus Christus. Von ihm redet die Botschaft aller Propheten. Die jungfräuliche Mutter trug ihn vor Liebe in ihrem Schoß. Seine Ankunft verkündete Johannes der Täufer und zeigte auf ihn, der unerkannt inmitten unter den Menschen war. Er schenkt uns in diesen Tagen die Freude, uns für das Fest seiner Geburt zu bereiten, damit wir ihn wachend und betend erwarten und bei seinem Kommen mit Liedern des Lobes empfangen. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengeln, den Thronen und Mächten und mit all den Scharen des himmlischen Heeres, den Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Jo, du bass helleg, Härgott, an alles, wat s du geschaf hues, verkënnegt däi Luef. Allem, wat ass, schenks du Liewen a méchs et helleg, duerch däi Jong, eisen Här Jesus Christus, an duerch d'Wierke vum Hellege Geescht. Ëmmer erëm féiers du e Vollek zesummen, dat dir gehéiert, fir datt et iwwerall, vun Oste bis no Westen, dengem Numm en Affer duerbréngt, dat dir gefält. Dofir biede mer dech, Här, kuck op dës Gowen, déi mer bruecht hunn, fir dir se ze weien. Maach se helleg duerch däi Geescht. Looss se zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Sonn, eiser Här Jesus Christus, deen äis opgedroen huet, dëst Geheimnis ze feieren. Well an der Nuecht, wou hie verrode gouf, do hëlt en d'Brout a seng Hänn, hie seet en Dankgebiet, hie brécht d'Brout, e reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dovun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir iech. Nom Iessen hëlt en och de Kielech, seet erëm en Dankgebiet, e reecht de Kielech senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus. Dat hei ass de Kelch mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir iech an déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen, Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Herrgott, duerfir feiere mir d'Undenke vun dengem Jong, mir verkënnege säi Leiden, duerch dat mer erléist sinn, mir bekennen d'Herrlechkeet vu sengem Operstoen a vu senger Himmelfaart. Mir waarden drop, dass hien erëmkënnt um Enn vun der Welt. Sou brénge mir dëst liewegt an hellegt Affer duer, fir dech ze luewen an dir Merci ze soen. Kuck voller Léift op d'Affer vun denger Kierch, erkenn doran d'Affer vun dengem Jong, dat eis mat dir verséint huet, sou wéi et däi Wëlle war. Wa mer elo mat sengem Läif a mat sengem Blutt gestäerkt a mat sengem Geescht erfëllt ginn, da looss äis ee Läif an ee Geescht ginn a Christus. Hie soll eis selwer zu engem Affer maachen, dat dir fir ëmmer gehéiert, fir datt mer Undeel kréien un denger Ierfschaft mat allen, déi s du erwielt hues, mat der helleger Jongfra Maria, der Gottesmamm, dem hellege Jousef, mat dengen Apostelen a Märtyrer a mat allen Hellegen, duerch deenen hiert Gebiet mir allzäit op deng Hëllef ziele kënnen. Mir bieden dech, Här, dëst Affer vun eiser Verséinung soll e Seege ginn fir de Fridden a fir d'Heel vun der ganzer Welt. Behitt deng Kierch, déi nach ënnerwee ass, a maach se staark am Glawen an an der Léift, zesummen mat eisem Poopst Franziskus an eisem Bëschof Jean-Claude, mat alle Bëschofen a Geeschtlechen a mam ganze Vollek, dat däint ass. Kuck op deng Familljen, déi s de hei zesummegeruff hues, a stéi hir bäi an allem, wat si um Häerz huet. An dengem Erbaarmen, gudde Papp, féier all deng Kanner, déi nach verspreet sinn, bei dir zesummen. Denk och un eis verstuerwen Bridder a Schwësteren an un all déi, déi an denger Gnod aus dëser Welt fortgaange sinn. Mir feieren dës Mass speziell als Stëftung fir d'Famill Duprel-Altmann, Mass fir Leo Duprel, Joermass fir Jos Linden a Mass fir Francis Scheuer. An denger Guttheet huel si op an däi Räich. Do hoffe mer, äis mat hinne fir ëmmer un denger Herrlechkeet ze freeën, duerch eisen Här Jesus Christus, duerch deen s du der Welt all Guddes schenks. Well duerch hien a mat him an an him, dir, allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Amen. A biede mer elo zesummen, esou wéi Jesus Christus selwer eis geléiert huet, Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, esou op der Äerd. Gëff eis haut eist deeglecht Brout, verzei eis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier eis net an d'Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen. Jo, Herrgott, maach äis fräi vum Béisen a gëff Fridden an eiser Zäit. An denger Guttheet hëllef eis, datt mer fräi bleiwe vun all Sënd an e festen Halt fannen an de Gefore vum Liewen. Esou waarde mer voll Hoffnung op dat éiwegt Gléck, wa Christus den Erléiser erëmkënnt an Herrlechkeet. Well däint ass d'Räich an d'Muecht an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Här Jesus Christus, du hues zu dengen Apostele gesot, De Fridden loossen ech iech, mäi Fridden ginn ech iech. Dofir biede mer dech, Kuck net op eis Sënden, mee op de Glawe vun denger Kierch, a gëff hir, wéi et däi Wëllen ass, Eenheet a Fridden. Dem Härgott säi Fridden sief mat iech all. An och mat iech. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Jerusalem, erhebe dich, steig auf den Berg und schau die Freude, die von deinem Gott zu dir kommt. Der Leib Christi. Lasset uns beten. Herr unser Gott, deine Weisheit allein zeigt uns den rechten Weg. Lass nicht zu, dass irdische Aufgaben und Sorgen uns hindern, deinem Sohn entgegenzugehen. Führe uns durch dein Wort und dein Sakrament zur Gemeinschaft mit ihm, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Der Herr sei mit euch. Es segne euch der allmächtige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Mir hunn d'Eucharistie gefeiert mat der chrëschtlecher Gemeinschaft zu Zéisseng. Den nächste Sonndeg iwwerdroe mer d'Mass vun Habscht. Erlaabt mer nach dësen Hiweis, Léif Leit, Wéi der wësst, muss d'Kierch selwer fir d'Sonndesmass d'Opnam finanzéieren. Dat si gewalteg Ausgaben. An duerfir appelléieren ech och un Är Generositéit an Är Solidaritéit mat all deenen, déi op d'Mass an de Medien ugewise sinn. Wann Dir en Don maacht op d'Fondation Sainte-Irmine mam Vermierk Radiosmass, da kënnt der dee vun de Steieren ofsetzen. Detailer dozou an der Press an um katol.lu. E grousse Merci fir all Ënnerstëtzung. Iech alleguerten e frouen zweeten Adventssonndeg an domatter schalte mer zréck an den Studio.